isiqalekiso empilweni yami, akubanga mnandi, awuzange uvalelise. Ukuhamba kwakho kwaba isiqalekiso. Ngithi indlela nhle lapho khona usiza ungifakelise indlela ikhanya, ungipha amandla ngiphile ngeqiniso. Ukuhamba kwakho kwaba isiqalekiso empilweni yami, akubanga mnandi, awuzange uvalelise. Ukuhamba kwakho kwaba isiqalekiso. Ngithi indlela nhle lapho khona usiza ungifakelise indlela ikhanya, ungipha amandla ngiphile ngeqiniso. Ukuhamba kwakho kwaba isiqalekiso empilweni yami, akubanga mnandi, awuzange uvalelise. Ukuhamba kwakho kwaba isiqalekiso. Ngithi indlela nhle lapho khona usiza ungifakelise indlela ikhanya, ungipha amandla ngiphile ngeqiniso. Indlela ikhanya, ungipha amandla ngiphile ngeqiniso. Yeah, le ngoma engibhalile ngibhalele wena sisi, mangizwa ngikhumbula. Sithando sami, iyangikhathele, ngiyabhubha. Sibe nosuku olude. Kodwa sibonge nje ukuthi sesafika. Ya, ngaphambi kokuthi ngikhohle, sithando sami, asizamele ngobona uBra Steve. Phela bengimthembisile uba futhi kuzomele ngihambe ngomnikeza uBra Steve support. Isupportani kodwa sona sami? Sithando sami, ngithi ngikutshelile futhi ngingakhohlwa. Phela uBra Steve khona umngane omkhulu kabafo waba nenkinga. Unkosikazi wakhe wamphingela, cabanga. Uthe uma sebabamba uBra Steve, cabanga, wabamba red handed besendlini. Wadunyelwa ikhanda uBra Steve, washaya stress, waphathanyelwa ingqondo naye uBra Steve, wavela uthi hayi no, ake ngiboshwa umoya kancane. Yabo kuze kusebuyele mfethu. Namanga babe. Kumanje ushawe stress uBra Steve. Fanele. Yeah, so manje uyafubethe since negula naye, shawa icancer naye, igulela ukufa. Angeze sabuzela umjida lona, yabo. Hamba sona sami, usheshe ubuye. Yeah. Ngicela uphuthuma khona, baby. Babe, before uhambe. Uzowenza njani idaba labantu abadala? Ish, konje futhi naleyo ndaba. Yazi yena senze kanje. Ngicela ukuthi ngikhulule ngihambe ngotshe kuBra Steve, then ngizosheshe ngibuye vele, yabo. Then bese khuluma leyo nto, baby, yabo. Sheshe ubuye. Ngoba ngicela uphuthuma, baby. Ngithanda. Money in the building. Funani? Hey Steve, bengikucheck-a nje. Ngizwile ngonkosikazi wakho. Ngiyaxolisa yazi. Uqedile? Ungakusho kanjani lokho? Ngiyazi usey'nhlungwini. Ngizama ukukuzwela njengomngani wakho. Lalela-ke sisi. Ngiyakwazi ukuyofuna abangani bami bangibadinga. And wena awuyena omunye wabo. Ngakho-ke bongenankinga bengathanda ukuqhubeka nginakele iy'ndaba zami. Kulungile. Ngiyaxolisa ukukuhlupha. Guess I'll see you around. Yeah. Okay. Bhedela la. Hey Lord. Hey baba. Hamba kanjani mfethu? Hayi, siyancela. No mfethu. Siyabonga. No mfethu, nami ngithe ngifika nje ngathi no, angizelana mfethu, angiphuthume la, yabo. Ngiqhamuka la eNkandla le. Ezweni wena mfethu, ubafa mfethu unenkinga mfethu, uyagula, yabo. So uthi ngenxa ukuthi yena ngiyakwazi ukuza la abe nawe akududuze lesimo obhekene naso. Wathi no, angize mfethu, yabo. Ngizokuchecka mfethu. Kodwa hamba kanjani mfethu? Hayi, ngiyancenga ndoda. Noma kunzima kodwa ke akusizi ukukhala. Ya baba, ngiyazwelana kakhulu nawe mfethu. Kodwa ngifuna ukutshela mngane wami ukuthi qina mfethu. Wamukele mfethu esekwenzekile, mfethu, xolisa inhliziyo. Impilo iyaqhubeka mfethu. Ey ndoda. Kulula nje kona ukukhuluma kodwa kunzima ukwenza. Awu, empeleni wena unjani? Ngasohlangothini lami bafo, mina ngikhali ngalutho. Kodwa uthe ubafo mengixoxele ngale nto enzeke kuwe mfethu. Ngase ngifike omunye umcabango mfethu. And ngine-plan mfethu. And ngiyathemba uzoyithokozela le plan bafo. Uthi nani? Neqhinga. Yebo. Ngiyalingwa yini? Ubani-ke manje? Mina uqala ngokuthi sawubona mhlawumbe sisi. Ngize ngikubingelele nje ubani othengena la? Umuntu engize ngaye la endlini. Uze ngaye? Ikwami nje la. Sisi kwethu. Kanjani? Sisi. Ufikile. Wakhumalo uMamtungu. Wena? Ngunonto. Nkosikazi kaMandla. Hawu nje. Shilo, sigane ndawonye. Owamondli. Hlala phansi sixoxe. Mlaleli. Uzothini la? Kunjani sisi? Ngiyaphila. Angikwazi ngisho nanokwazi uzovela uzotheleka nje la. Ngijabulele ukwazi nami. Nathi. Imasiya baba, yabo ngathi ukesho ubuyele emuva bese kanjani sibuyele erawundini bese. Sithi ukubanyaza kade basigcina baba. Vuvu mavuthela njalo. Uyabona-ke manje, ngathi uhleli la. Phuke ekhahlamba lami. Cabanga ndawonye ngicabanga ngakho. Nawe uyabamba. Asinalutho ngampela kuzomele sithole i-hotspot esingakwazi ukusebenza ngakhona. Sibe sikhohliwe ngale ndawo. Thola indawo yani baba. Na indawo khona la zinje. Zinje? Zinje baba. Kwalishanisa. Awuda Nkosi yami. Iyona impela-ke le engangiyincane ngisakugeleza ntaba. Wona mshini wangampela, umshini wabelungu. Hayi Jesu. Manje uthini? Siyamngena. Zinje zimanje. 2 minutes ama-noodles. Into kakhulu. Uyena. Emandisa buka sengikhona ngifikile lana. Hayibo, hayibo, kwenze njani bafethu? Ungangikubuli. Samunyamunye nguguduza ikasi wakube sutshwa ngenxa yamabhasi kusukela fantuka lafisonda line balama vese singatholi nasenti bayeke vele senza ngothando lento ikamufle. Hey ngeke ndoda. Lokho yosuke kube nomngozi. Awume, mase sifinyelela kuyena bese Hey hey hey. Uyithotsha him mfethu. Simenze isole lo muntu kulala nokhazi wakho lo. Noma bazoyibuka eceleni ebuka lezi besenza kuyena. Uzocabanga kabili ngaphambi kokulala namakhosikazi abantu. Uqinisile ndoda. La mfana webe unkosikazi wami. Ngakho ke ufuna khokhe. Awume. Uthe sifinyelela kanjani kuyena? Hey baba. Yonke lesihleliwe mfethu. Kanti uphethe bala ngophethe umondli. Kunelinye iphara ngilitholile bathi utiyele igama lakhe. Ngithanda nje ucwaningo encane ngalomjida lo vuyo. Njengamanje basikhuluma nje ngiyathemba usendleleni eza la. Oh. Okusho ukuthi ubulokhu uyipheka lento ngozimala. You know what they say mfethu. Planning makes perfect. Hayi. Kahle kube huye loyo. Ya ngiyathemba kuyena. Awuthi ngivule. Ngena ndoda. Uphatheleni. Thame bro. Sengibuyile ke. Siphatheleni baba. Njengoba bengishilo ukuthi angeke nje ngibuye ngingaphathanga lutho ngilengisa izandla nje. Noma ngathiwe ngibuye kushisa noma kubila kodwa ngiyobuya kuyocuke ngisho izandla. Khona okuncane ngikutholele khona. La ngimane kuyi-address nje lapho uNkaba afihla khona ikhanda. Akukho kude. Ikhona nje ukuthi u-dissection mfethu uyabadida but ke it's just a guy from around the corner. Okay. Khona okunye? uNkaba uhlala nesinye isincinza. Injolobane. Yazi ukube u-Oprah Winfrey ube nayo indodakazi ngabe ngithi yena mhlambe ingane yakhe. Ilanga liphuma. Muhle njengezihlabathi zolwandle. Kanti ke ngiyakutshela mnganami. Uma ungase umthinte loya muntu lungagcwala ulwandle luphume yonke indawo sibhubhe sonke. Igama lakho. Ayabona manje amavuthela nje yami ngisegemini ngonya sayifaka ngempela ngonya. Mshini after mshini uthini kwethu? Hayi bethu kahle uyazi nabo bathi into enough ayikho enough kabe. Uzithini manje ngiqedela umoya ngonya ngisegemini izithini ngawo ngisebethemba nje efonini. Hayi into encane masinga ilungisa uma ngifika endlini le moto engihlala nayo yabo. La lalela ngonya wakithi ngiwakini mfethu yonke into mfethu sikhuluma ndawo engangitshela nje kwenzakalani mfethu. Amasiya ithini baba? You now usuyithekeni nawe uthanda indaba yini? Bahlala vele umuntu kunike malini? Hayi into enjengenjwayelo 8K ngonyama. Bawuzothi mangifika edladleni ngizokushayela amaphepha akho yonke into ibe sharp sibe baba. Nayo amadle bamuntu afuna ukuyizwa. Hayi le mibuzo yimi lo ngibuza yona. Hayi. Asivavi uzonginika ucash wami baba. Never erase. I'm from a place where sjoja ama-bullets dlala umacashelana nkosi uzongibheke kuyolamula ithuna yolamula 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 ithuna. Nanto sizofika mfethu. Sibasa. Yena umuntu obakhuluma ngala. Ehlisa phela umoya. Yena umuntu ozomngena lo. Uzongena. Ngena makwenze njani? Sekwenze njani manje? Ngikhuluma ngani? Cela wehlise umoya. Nawe Hayibo. nawe futhi ehlisa umoya. Lalela sisi uzongithulela kwenzakalani la? Ngithe ehlisa umoya bo 2. Khulunywa ngoma kwenze njani? Ngicela lehlisa umoya la. Ngicela ucacise. Manje nisuka leni nizoxabanela la. Bafethu ngeke. Bese ngikhuluma Cela ucacise. Kwenzakalani? Awuthule wena. Khuluma kwenzakalani? Mina ngizochaza ukuthi kwenzakalani. Uzozwa kanjani uma nginethuba lokuthi ngichaze? Hlala phansi ulalele ukuthi ngithini. Babe. Cela sami. Hlala phansi. Angizoke ngizwe. Okwakho ukulalela, okwami ukukhuluma. Sithi story. Njengoba wazi nawe ukuthi mfethu uyagula. Gulela ukufa, sezihamba emhlabeni yabo. Umndeni ubambe meeting. Wena usanda kushada mfethu na 3 months ushadile. Oh. Nibamba i-meeting mina ngingekho. Angithi mina unkosikazi wakhe. Ngicela ungineze ithuba ngichaze ngiqede mfethu please. Uzongilalela ngithi. Ngilalele. Wena usanda kushada nobaba. So njengoba ngeke beze bevuka abale umndeni wami uhlalile phansi wabona noma ngeke uzokwazi mfethu uhambe mfethu. Ngeke kusakhona. Wasabonisana sithi no mina fanele ngithathe i-responsibility. Yonke lento yenzele ubafo uzenzele mina manje yabo. Yonke into edingayo. Akakashoni ngisho nanokushona. So replace kahle kahle ubafo mfethu. Niwubamba kanjani i-meeting mina ngekho? Nikwazi kanjani ukuthi ngihla angithi mina unkosikazi wakhe. Manje nigijimele ngendaba zokungena. Ngabe ngcono ngikhuluma indaba ukuthi senza njani ukuthi asizakale lapheke esibhedlela. Manje iyona into engizongitshena ozongitshena wona leyo. Lalela azi umbuzo wakho u-right kakhulu yezwa kodwa ubuza umuntu wrong. U-anti usendleleni eza la. Yena umuntu ozokhuluma nawe umbuze lo mbuzo mhlawumbe uzokuphendula. Hayi sonke ngizwe. Kodwa mina ngivumelani nje naleyo nto leyo. Angivumelani nayo. Qoqoqola ekhaya. Hawu anti hawu. Sizofika anti. Hawe, ngaze ngafa. Sizofika. Kwaze wagcwala emzini kaMzungezeni webantu. Hey. Ngafa iqolo. Akho sizofika. Sanibona. Yebo anti unjani kodwa? Ngiyaphila. Siyaphila nathi. Yebo. Makoti, wangavuma ngibingelele ulambile. Ayi, Izinto ey'ncane nje ma kodwa. Yini kwenze njani? Usungabuza kuye umuntu. Lalela-ke. Ubani futhi lo? Oh anti ufikile igama lakhe ungakhumalo. Uyena engangitshela ngaye emndenini ukuthi uyena umuntu engiphila naye lo kahle kahle. Okay, akunandaba nalo ofikile wakhona. Lalela-ke makoti, njengoba usibona silana ungibona ngifika ngesokuhlwa nje. Ngize ngendaba kanangu ukuthi usezongena wena. Njengoba umntaka ndodana nje elele esibhedlela sekuzoba uyena-ke osezongena la ekhaya. Kube uyena umkhwenyana wakho. Kodwa ma akakashoni ngisho nanokushona. Asinandaba nokuthi useshonile noma akakashoni kodwa esikutshela khona ukuthi uyena osezokwenzela zonke izinto. Uma ulambile nje ubulambile nje uzokufuna kuye ukudla. Siyezwana ngithi? Ngiyakuzwa ma kodwa bese Asikuceli, siyakutshela ukuthi uzokwenza lokho. Lokho esikushoyo kuyisiko ongeze waliphikisa. Wena okumele ukuthi ukwenze ukuthi ulivume lelo siko kusukela manje. Muhle, sithando sami. Angihambisana yonke lento eyenzeka. Ngicela uhlise umoya sithando sami please. Baby, baby please. Ngicela sami. Lalela-ke wena, awuhlale phansi. Asikwazi nakukwazi nje la ekhaya nokuthi uba igama lakho. Hlala phansi usize ukuthi sithini. Sithi kuwe wena okufanele ukuthi ukwenze ukuthi kufanele ulinde. Nangu wena usazokwenzela isiko lokungenwa la ekhaya. Ungenwe yini nangu? Uyena osezoba umyeni wakho. Wena uyolandela ngasekugcineni. Angizwa ukuthi ngikhuluma uma ukhuluma. Isemzini kaMzungezeni la ekhaya. Ngiyaxolisa. Yilokho ke ngitshela khona. Wena usuzongenwa inanga la ekhaya usezoba ubaba wala ekhaya. Njengoba ungenayo ingane nje siyayidinga ingane kuwe. Siyezwana? Into ekufanele ukuthi uyenze wena sukuma ungenzela iti shesha. Nasekhanda uthwele buka nje. Awumbuka ugqoke kanjani? Sewagqoka kanje la ekhaya emzini kaMzungezeni. Ngiyaxolisa mama. Steve. No. Ah, akwazi wena wafa. Akwazi ukuthi ungama la nami. Sandwa sami, engikuzelela ukuthi ngizoxolisa. Ngiyazi ukuthi Steve, musa ukuyenza lento. Ngiyazi ukuthi ubumthanda. Nami bewumngane wami omkhulu. Kodwa akukho okudlula ukuthi wamukele manje. Ukuthi akasophinde abuye. Yazi ubejwayele ukumvakashela. Uhlale naye. Khuluma lamahlaya akhe-ke kodwa kunengoma ayethanda ukuyicula. Njalo uma sekukhumbula. Yize-ke mina ngiyibhini. Kodwa ngazama. Bede ziyakhona. Ngiyazikhumbula lezo nsuku. Sasihleli sindawonye, ngiyazikhumbula lezo nsuku. Sasihleli sindawonye, ngiyazikhumbula, ngiyazidinga. Sithandwa sami, ngiyaxolisa ukukujolela. Ngiyaxolisa kakhulu. Ngicela ungayiqedi lento ephakathi kwethu sobabili. Ngiyakucela sithandwa sami. Ungangishaya. Ungangithethisa sithandwa sami. Shut up Nana. Sithandwa sami ngiyakucela sithandwa sami. Ngicela ungayiqedi. Yabona Nana. Namhlanje ngiyokhipha le ngqondo kanyoko. Ngifuna ukushaya strong. Between two things, khetha. Ngifuna kushaya lezi zami izandla noma ngemvubu. Ungangishayi ngezandla. Kodwa ngicela ungangishayi kakhulu. Awusho Nana. Yini engingakwenzela yona? Wena ngiyakukhipha siyobuka ama-movie. Thela impahla ugqoke ube muhle nje make-up yonke into imina weave. Yona ndlela ongibuka ngayo le. Kahle kahle uyakholwa ukuthi uba onayo. Uba onayo. Ngiyazi sithandwa sami, ngiyazi sithandwa sami. Ngiphethwe wena. Ngiyaxolisa kakhulu. Awusho Nana. Isikhathi wenza yonke le mgilingwane kade uyenza. Uyisebenzisile ikhondomu. Mhlawumbe nje kuyimanje ukhulelwe nje. Noma mhlawumbe uphethe lezi face lana nazo. Cha. Kahle kahle ufuna ngifile wena, eh? Kahle awungitshele uba lo. Uba lo nje nenza lo mgilingwane kade niyenza. Kodwa sithandwa sami, sikhona isidingo salento. Ngicela sidlule sithandwa sami, siqhubekele phambili. Sidlule. Nana sidlule. Ngiyacela. Yabona angidlali nawe la. Ngitshela igama. Sithandwa sami. Siyabonga sithandwa sami. Yabo Masiya. Usuka double cross ngayo uvuka ukuthi ukhuzwayo. Sami, ngiyaxolisa kakhulu sithandwa sami. Uzosola. Ngicela ungixolele sithandwa Uyena sami. wena. Sithandwa sami uyaphi Vuyo? Ngobani namanya? Okay. Hey Bra Steve. Hey baba ngizokuhlasela manje baba. Samba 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 mfethu shayile isikhathi manje. Wathi mfethu. Hey Steve mfethu athumi mfethu. Eh ngiyeza sisendleleni mfethu. Shesha. Ho. See you. Eyi, yazi mngani, ngibuhlungu nje kulezi iy'nsuku. Kuye kwaba nesixakaxaka nje sama-meeting angapheli. Hhayi. Mngani ungenzi-ke nawe njengoThembi. Hey phela uThembi wasenzela iy'manga. Kahle mngani. Yamazi ukuthi uThembi uwumuntu olungile. Kodwa ngicela simyeke manje lalo ngokuphumula. Ah, okay. Vele mngani wena ubuhlezi uthi iy'nyoni zangandawonye indizela ndawonye. Ufuna ukuthini kumina? Ngifuna ukuchaza ukuthi mngani. UThembi wemngani wakhe angithi? Yeah, ehe. Shuthi sonke lesikhathi beyenze lento abeyenza. Umehluko-ke manje ukuthi ubanjiwe. Wakhetha ukuyigodusa. Yazi yini wena, uyahlanya wena. Futhi umuntu uma engaphika nawe ungagula ngempela. Ngiyakuzwa mngani. Vele ngeke uze amanga yenza into efana naleyo. Uyagula wena. Uyahlanya lokhu futhi kwangampela. Futhi yazi yini, ngicela ukuthi uhambe manje kunezinto okumele ukuthi ngiyilungise. Hamba, hamba, hamba mngani. Hamba mngani. Ngizokubona. Yona nje. Yabona mfana wami. Baby kwenze njani? Vuka indaba kanjeni? Shut up Masindi. Yabona lenja yakho le. Ingenze ngakholwa ukuthi umngane weqiniso. Sithini ngamavuthela mfethu? Wangena la kwamokhahleli icaba. Yathi kuba khona mfana ngamasende kusasa ubuchopho sani. Bagcwala bonke lezi ndongo sani. Yabo. Usheshe wakwenza lokho mkhulu. Yabona Masindi lenja yakho le. Ingenze ngakholwa ukuthi imoto siyiphushe ekhaya. Andiyazi ishaw 15 yona. Baby uzokwenza njani? Mina ngifuna ukufa. Hey shut up man Masindi. La la bro wami. Kwahle bavuthela mfethu umfethu nje sithini mawuhlisa umoya yini manje? Awusho Masindi. Sikhathi kanani uyenza yonke? Sikhathi kanani? Shosha phathwe imoto. Yabo isiphathu uyajika. Uzolala nentombi yami. What? Lalela nana. Unamanga ngithi? Uyabona-ke manje mavuthela bro uyatathatha manje. Ayiwenzi umqondo lento okhuluma ngakho. Awuhlisa umoya ngikuzwe kahle sithini ngawo? Ngiyatathatha Masindi. Ngiyatathatha Masindi. Abo mase ngiphulele jika le. Ngiyothi ngizoqala yenza isenzo. Mhlawumbe bungaqala ukukhumbule lobuso lokhu. Yonke into izokwenza umqondo. Khumbula lobuso. Bhuti ufuna Ufunani? Ufunani? Umfazi wami. Nganginikeza yena. Ngakho ungangibuzi ngifunani. Siyabonga. Uzothula nje kanje engathi akwenzekanga lutho. Uqeda ukudayisa umngani wakhe abantu engangabazi ngisho ukubazi. Lo muntu ngombiza ngomngane wami lo muntu Masindi. Lo muntu ovadala wangena wakhahlela icapha, wakubeka waqaqabha ukuthi ngangisazi ubuchopho la kwami phambi kwakho. Manje bacabanga ukwenze njani? Umngani wakho befana uprotect. Uqala umkhohlisile wena. Wathi imoto idayisa ngo-8000 ekubeni idayisa ngo-15000. Umngani onjani nje wena? Yazi Masindi ngathi uyakhohlwa ukuthi konke lokho engikwenza kwenzela thina. Kahle kahle lento imayelana nawe. Ngifuna inhlala kahle phakathi kwethu man. Hey. Uwenzela mina. Ukulala ne-girlfriend yakhe, ungene embhedeni ne-girlfriend yakhe. Bowukwenzela mina konke lokho. Ngicela ungaqali Masindi, ngicela ungayi lapho please. So, kumele siye lapho uma kuthanda wena. Vele wena indoda la ekhaya. Mina ngifuna ukwazi ukuthi the reason why you cheated on me. Indaba ngikho good enough for wena. Yabona-ke le mbuzo ombuza yona manje. Le mbuzo ongibuza yona inesicefe. Kahle kahle usungume la. Le nto ongibuza yona isicefe man, hey. Hey, sengisicefe manje mina. Ngisicefe manje mina kuwena siyabonga. Uyazini mina ngizokukhombisa isicefe. Masindi wenzani? Mina kule game emjolo ngibe kuyona for a long time. Ngizokubangela isicefe. Wenzani manje Masindi? Ngiyawazi mina Wenzani vele ngawe? Ngiyakwazi urubbish noma ngikubona. Funa nje ukuzwa ngawe mina. Wena uyangijwayela wena. Yes. sis. Masindi uyaphi? Hey! Ithuna, Yolamula ithuna, yolamula ithuna. Impilo emuncu kakhulu uma uweak, bila shuka kulamula kuphuma i-twist. Yolamula ithuna ngingahlehle empilo engiphethe emanzini ngizophenduka ufish. Waze ngokushonela uma wengane kuthi kusenjalo ujikelwa abantwana. Shiya amanxeba ngingabathintanga, anganemcha ngimshaya ngepana. Ngitetemele ngikhuluma bengithuka, ngathena le pheni manje iyangivuna. Angithabe cebu ngija kamjebhula ngathi ngipregnant kubuhlungu ngiyaphusha. Thank you so much, I thank you for the days. So angimele ngabe kudala ka-games. Sonke saza kunestering emhlabeni, but when I die I'm rise up again. Awunginike isibindi. Ya wena nje. Ngabe sokulungela ukukhuluma. Brasil! Brasil! Adade! Why uzesela Brasil? Cela ngibulale ubhuti. Ngibulale, ngibulale. Oh, kunjalo nje uyakusaba ukufa. Wangitshela wena wafuna usisaba ukufa isikhathi ungena la emzini wami. Wafuna usisaba ukufa isikhathi ungena embhedeni nomkami. Brasil, ngangingazi ukuthi ungakho. Ngangingazi ukuthi umuzwa. Cuma ngibulale Brasil. Ukube wawazi wayokwenza njani? Cela ngibulale, ngibulale mfethu. Ayife nje. Ngibulale mfethu. Bona mngani wami. Isikhathi sakho sokuphila Ubule wayezwa. Isiphelile. Isikhathi wayezwa. Ah, Brazil ngicela Brazil ngicela wayezwa. Yonke into yenziwa ngokushesha Brazil. Ngangingaqonda ukudelela umuzwa wakho Brazil. Ungixolele, ngangibulala Brazil. Sithando sami, myeni wami, Steve Mabaso, ngiyakucela sithando sami, ngicela ungayenzi le nto, ngiyakucela. Thembe. Lento ndifuna ngiyenzile ukuze ngikwazi ukuthola ukuthula empilweni yami. Mnganami, uright? Okulandela la uzoboshwa sithando sami, ngiyakucela. Bebe ungenza kangcono kunalokhu. Please. No! Funa ife lento. Funa ife lento. Ngize ngatsheli ngithobe makubheda ngiguqa ngedolo konke kuzolunga ubuhlungu buzodlula le ngoma ngizoyicula. Ukuhamba kwakho kwaba isiqalekiso empilweni yami akubanga mnandi awuzange uvalelise. Ukuhamba kwakho kwaba isiqalekiso. Mngani, indaba. Yabona ngathi uthi kade ukhala indaba empilweni. Mngani, uSiyabonga ungijithelile. Hawu mngani. Okuwesi mngani akayisoli ngisho ukuyisola. Phela wena umdinga umuntu ozokuphatha kabi. Udinga umuntu ozokuthanda, kunakekele. Hayi lento yona ayenzayo. Ngiyazi ukuthi lento oyishoyo kufanele ngenze ngizizwe kangcono. Kodwa mngani, nginikele impilo yami yonke kuSiyabonga. Iwena uthengi sanginika wona lo ngokuthandana ne-girlfriend kamngani wakhe. Yona yodwa unana. Kanti abantu banjani la mnyango? Ngiyazwelana nawe mngani. Wena usamthanda yini lo? To be honest mngani, ngisamthanda. Kodwa mngani, lokhu akwenzile mngani ngeke kuze kusashintsha. Angiboni ukuthi ngisazokwazi ukumxolela. Akukho futhi lula yazi ngicabangani mina. Asambe sodila naye unana. Ukuze akufunde akwazi ukuthi uba lento yona ayenzayo. Yazi mngani, ungasho uqinise. Ngempela yazi lesi sikebele sizosifundisa emalesini awu-100. Lesini yokuqala ukuthi angamesi. Jwayela ngabe. Awaza mnganami. Ubungixaka kwenye inkathi mfethu, ubungixaka kwenye inkathi. Hayi ubungixaka, ngicela bese wenze njani manje mfethu lapha. Ey, ndoda ngiyazi ukuthi ungibonile ngikhuluma nomkami. For sure ucathi ngiyahlanya. Hayi mfethu. Khona iyaqonda mfethu isimo obhekene naso njengamanje mfethu. Kodwa kumele wehlise umoya. Yabona into yakho ukuqhumisa isibhanga ngaleya ndlela mfethu. Akhombisanga ukukhula leya nto mfethu. Uyabona ndoda. Ngamisa impilo yami yonke ukuze ngikwazi ukunakekela unkosikazi wami. Ngakho akasekho. Shayeni ke ukuthi ngibulawe i-stress ngalolu hlobo. Mfethu ngiyakuzwa. Kodwa mfethu uma uhluleka ukuyiphatha kanje mfethu uzonakala izinto eziningi mfethu. Uyakudinga ukuthi wehlise umoya. So manje usho yini elandelayo manje mfethu? Sizothula ngalento kube sengathi akwenzekanga lutho. Noma sizokwenza izinto ngendlela yami. Uyabona kusukela manje sokwenza into ngendlela yakho. Awumbe, ngabe likhona iqhinga onalo? Empeleni ngiyacabanga likhona mfethu icebo engingaba nalo ukuphuma kule nkinga mfethu. And ngizombe sihlakaniphe this time yabo. And lezi zimele senze be fast. Bengazi besola abasikhotheni abazwana nomjita lokuthi uduwile. Yabona ndoda, mase sithathe le nje vele suyingcwaba nje. Sikhohle ukuthi akuyaphila le nto. Mina siqiniseke wonke umuntu uzizwa ngokufanayo ngayo. No. Akusikhona lokho engikucabanga. Ingakho ngizehlisa umoya. Wena vele uhambe nje ulala njengamanje mfethu. Wehlisa umoya mfethu, yabo? Kusesekuseni mina ngizofika kuwena. Ngizokutshela ukuthi icebo lami lihamba kanjani mfethu. Hayi, ngiyakuzwa ndoda. Kuyezwakala. Angibonge ke ndoda ukuthi uhlezi useceleni kwami. Uhlezi ungiseka njalo uma ngisenkingeni. Lokho kusho lukhulu kumina. Kanti ke wena kuphela manje umuntu esengisebenzelana naye o around la. Ngakho ke ngiyakubona lokho futhi ngiyakubonga. Ah mfethu kuyangijabulisa kakhulu ukuthi mfethu uya appreciate ukuthi ngiseduze kwakho nami mfethu. Ngenza into mfethu kwakufanele yenziwe ubafo mfethu yabo. Njengamanje uyimina mfethu sengisondele kakhulu nawe. Ngiyethemba nami lokuthi mfethu makwenzeka ngoba nenkinga uyobe ukhona eduze nami mfethu ungeseka bafo yabo. Kodwa mfethu ngiyacabanga futhi today siqedile mfethu yabo. Bengicela usase ungidedela bafo. Ngikaze ngobona isendo sami uNonto mfethu. Ade ngigcine ukuchitha isikhathi naye bafo. Kulungile ndoda, hayi, angikukhiphe. Siyobonana kusasa. Awu. Yazi bengithi uvoyi. Mase ngingakusiza ubalo sesihamba nani? Mina ngumngane wakho omkhulu sodila negebereshe efana nawe. Mina? Wena. Oh, hayi Masindi ngiyaxolisa. Yazi izinto evedene zazenzakalela noSiyabonga. Kwawukuthi uhleze khona uma ngimdinga. Manje ngenze njani mina? Ngishaya izandla ngikujabulela ukuthi uphumelele walala nendoda yami. Ngiyaxolisa. Hey ngizokushaya mina. Ngeke uzibone nokuthi insiphi isitimela esikushayisile. Ngiyaxolisa mngani wami. Umngani, ngumngani wakho mina. Ungangibizi ngaleyo nto mina. Yazi igama lithi mngani sichaza ukuthini? Yazi yenza nje into efana nalena kumina nani? Noma vele ujwayele ukulala amadoda abantu. Ungayibeki kanjalo Masindi. Kodwa futhi ayikho enye indlela ongayibeka ngayo. Ngingenza noma yini etshengisayo ukuthi ngiyayisola ngesenzo sami. Yazini mngani, soze siphelelwe energy sishaye lento le. Ngempela ngizokupithiza lokho. Anikwazi ukungishaya. Ha. He, sovinjwa yini-ke? Ngoba mina ngikusabi, siseqa mgaqo ndini. Ngikhulelwe. Yazi labo bobabili bakujwayela kabi. Hey kuyanda. Yazi ngithi kuyancipha. Kuyanda. Thani uyadlala. Uyadlala ngithi. Baba ngane yakho siyabonga. Kanti bangabi isikhathi singanani nenza la manyala deni wenza. Sesiside kakhulu isikhathi singandawonye. Sekuyiminyaka eziyisithupha. And ngithola ukukhulelwa kwami emva kwey'nsuku ey'ntathu ezedlule. Oh manje uyajabula. Kumnandi amakhekhe. Umithi ingane yendoda yami. Enza ukubulala nya. Mina enza ukubulala nya. Siyezwana? Baby, kanti ulana ade kubheka. Ah baby. Nabuke ku right sithando sami, awubuke ku right. Angithandi ukubona nje. Uma ngekho right nami uyazi angibikho right sithando sami. Usungangibuza ukuthi kwenzakalani? Okay, ngiyazi kwenzakalani. Kodwa ngicela wehlise umoya, ngizama uku-understand isimo. Uthini? Uthini ngo-anti wakho? Kube khuluma nami kanje? Ngiyaxolisa. Ngicela sihlale phansi. Sikhulume manje. Lalela sithando sami. Ngiyasiqonda isimo obhekene naso. Kodwa engifisa ukwazi sithando sami lokho. Kulesimo esibhekene naso njengamanje bheka. Azizile zohlukanisa sithando sami. Kulezi zoqinisa uthando lwethu. Baby. Yana. Emva kweminyaka engaka sindawonye. Ngiyikhumbula iminyaka sithando sami ingakho ngithi Emngaka Mondli. Iyona ndlela okhokhela ngayo le. Ingakho ngithi singagive up. Uvumela anti wakho akhulume ngale ndlela bekhuluma ngayo nami. Awungidefendi nakancane Mondli. Ngiyaxolisa sithando sami. Nami angithi anti enzakalayo. Sithando sami, ngicela ukhethe. It's either uNonto or mina engichitha isikhathi esiningi nawe. Sithando sami ngicela ungangenzisi leyo nto please. Uyazi nje angikwazi ukuyenza leyo nto. Ngicela kwenzele kube lula. Ngiyahamba. Awu baby. Ngeke baby. Uyazi nje ngikwazi ukuphila ngaphandle kwakho sithando sami. Uzozibonela wena. Khetha usiko. Baby, ngicela usisi. Ukhetha usiko noma ukhetha mina. Kulula kanje. Baby. Baby. Manje, ngizwe ukuthi ufuna ukukhuluma nami ngendaba okumayelana nani? Ya Nonto. Kuningi kumele sikhulume ngakho mfethu yabo. Ya ngibona nakho nifikile usihambile yabo. Sengizokwazi mina ukufocusa kuwena. So bengithi nje abengicabanga ukuthi yabo lento yami asinikeze ithuba mfethu yabo. Ithuba? Yes. Ithuba lani umyeni wami engashoni? Oh, come on Nonto. Ungizwile nje nawe ukuthi u-anti utheni. Yana ngiyacabanga isikhathi right impela lesi ukuthi mina nawe siqale ubudlelwane obuqinile, ngikunakekele yonke into oyifunayo, ngikunakekele ngikwenzele yonke into. Yabo, ngikujabulise. Mina sengiyinikele kakhulu kumandla. Futhi njengoba esendlungwini, nami futhi ngokunjalo. Anginaso isiqiniseko sempendulo engizokunikeza yona ukuthi iyona. It's only a matter of time before ukuthi izinto zenzakalele phakathi kwami nawe, yabo. And akuningi mina engidinga kuwena. Ngidinga nje ukuthi unginikeze ithuba lokuthi ngitshengise uthando. Anginaso isiqiniseko, kodwa ngizozama ukuvula isikhala enhliziyweni yami. Ngenze okuhambisana nesiko, kodwa ngikuthembisi lutho kwamanje. Oh hey, Dube. Hey baba. Usele kwasa ndoda. Ah, mfethu isikhathi. Ishaye isikhathi. Yeah. Yeah, lithini iqhinga? Belalela mfethu. Sengibathele abantu abazodinga le ndoda. Ngendlela yakhona mfethu yabo. And futhi into engiyithandayo mfethu, lokho kuzobe kusho ukuthi izandla zethu zizosala zihlanzekile. Ayikho into ezobuyela kuthina uma kuthiwa lo muntu ufile noma udukile. Cha, kuhle ke ngiyayithanda leyo. Manje awume ke silibeka nini leli qhinga eyithebeni. Ngifuna leya ndoda iphume iphele lapha emzini wami. Phela lokho mfethu kulele kuwe baba. Uwena umele ushaye impempe futhi ipi. Yabo? Cause mfethu abantu laba engibatholile sebekulungele vele ukusebenza mfethu yabo. Okay. Wenze kanje. Awenze lezo inhlelo nazo. Ngifuna le nje iphume iphele manje la. Yazi abantu bale ndawo bayathanda ukuhamba befaka ikhala labo la ngabhilongi khona. Yazi lokhu uqhuma isibhamu izolo. Wonke amehla aseseyijula ekhaya. Hayi no baba kuhluphi. Awuthi ngivele ngenze njalo manje yabo. Okay. Sithanda sami, bengazi ukuthi uzobuya baby. Baby lami into engifuna ukuyisho kahle kahle ngicela ukuxolisa baby lami ngendlela engiyiphathe ngayo nokuthi baby ngikuchithele umngani wakho nokwenza. Usu-late. Ingoba yenza wena ukuthi uzilungisele ukuthi ube ubaba. Ingane yakhe yazalwa in 9 months time. Sengizoba ngubaba baby. Into ezimnandi phela lelo. Ukhulele sithanda sami ngempela. Yazi uma ngikubuka ngiyayinyanya. Angikhulelwe mina uma ngibuka ngikhulelwe mina. Unani okhulelwe? Ini? Hayibo. Unani ukhulelwe ingane yakho she's 3 months pregnant. 3 months. Ubani isilima la? Ayikho lento sithanda sami. Unana baby uzama ukudala uqheko phakathi kwami nawe baby. Baby kahle kahle unana ufuna ukuhlukanisa awuboni sithanda. Awukho mina nawe la. Awukho mina nawe. Baby ungayibeki kanjalo. Nawe ububona baby ukuthi mina nawe izinto bezimachapheshi baby zi up and down sithanda sami nawe unana eyedwa la baby ngiyaxolisa. Yazi ungexolisa wakho ngeke uze ukushintshe ukuthi umngani wami ukhulelwe ingane yakho. Ungexolisa wakho ngeke uze ukushintshe inhliziyo yami indlela ebuhlungu ngayo. Awuye kulokhu uzenza into exolisayo la. Into engabe yenza wena ukuthi uhambe kuma wengane yakho because mina nawe siqedile. Ah baby please ngicela ungayenzi lento. We're done. Baby ungangishiya kanjani kodwa ebumnyameni manje baby ngingedwa sithanda sami. Baby ngiyakucela baby buya sithanda. Awukwami mfethu. Hawu mfethu. Kodwa isipani esincane lesi bengithi ngenzela sona bafo. Hawu mfethu ibubi ungwenza ngaba nabo lo muntu lona. Okay, no. Ngahlulwa kuveza no. Ayikho inkinga. Sharp. Ngabe khona inhlanhla ndoda. Lo muntu ushaya uginqogonqo manje mfethu. Uthi ngisakwazi manje nje isipani lesi. Uthi ngisakwazi ukudina lo muntu lo. Ngoba abantu asikema nabo lo muntu lo bayingozi kakhulu. Ena bethola kulo muntu lo udukile. Ekuzoshoba kakhulu mfethu. Damn it man. Yazi iqinisele nalo lilodwa manje. Ulenja lesiyibuyele thina ngokwethu. Awumi. Ngicabanga sithola indawo ethe uqhela. Kanjani amathuna asentuzo? Yazi uzwala njengecebo eli-right lokho bafo. Kodwa imibuzo esala unawo mfethu. Simqula kanjani lo muntu? Simise lapho osho khona bafo. Uyabona ngalapho ngathi nganeqhinga. Awungezi umzuzwana nje. Hey, Martin, hamba kahle. Ya ndoda, siyancenga ndoda. Ya. No ndoda, bengidinga umusa wakho. Bengidinga ungiboleke imoto yakho kunodaba efuna ngililungisile. Okay, no, ngizolinda. Kuke ngathi yonke into imumu. Kodwa ke thina sisalindile. Ufuna senze isiqiniseko sokuthi lenja le siyithwalisa kanzima. Bra Steve, ngicela ngingayenzi lonto Bra Steve. Nginomuntu wesifazane engihlala naye bafethu. Uthembele kumina ngihlala naye kuphela. Yithula wena manje. Wena utholile ithuba lokuphila wadlala ngalo manje. Manje ukuchiphiza manje la lokudabuyisa. Awusho. Bangaki nje abantu sebekhala ngenxa yakho nomgodoyi. Buka nje. Uhlona ubabantu bangaki. Indlela leyo yinja ngayo. Ubona mfana wami. Isikhathi sakho siya ngokuya siyaphela kulomhlaba. Bra Steve kahle kahle angazi ngifuna ukuthini bekuyincengela Bra Steve. Ngcono vele ungibulale Bra Steve, vele ungibulale Bra Steve. Lalela lana wena mgodoyi, ukufa vele uzogcina ufile. Ayisekho into ongayenza manje engasanda sishintshe umqondo. Yabona wena uzoqalekisa usuku azalwa ngalo mgodoyi. Shoma siya kuhamba kanjani mfethu? Ngibona ungidonsa, usukhohliwe ukuthi mina nawe asishayisana. Yala wethu. Kunento engifuna sihambe phekwa ngokukhulu ukuphuthuma nje. And ngiyazi mangiphethe wena uxhuma uhlale ntwana yami. Wena njalo uma usenkingeni zakho uyakhuluma ukuthi khona usomthuko ozoxhuma ehlale. Except bro wami. Angiyona impatha yakho. Zisha. Kune out yami ebengihamba nayo kunamalanga. And ngiyenza into ebuhlungu kakhulu out yami. Usho uvuyo? Mavuthela. Ngasho ngathi wonke ama-out ogcine kubothi usikeleni. Abuye isikeleni, yazi? La sani. Uzongisiza noma ungisiza noma ngihambe ngobheka abanye ngoba ngiyabona mhlawumbe uzomele uqala uncengo wena. Lalela ke bro wami. Kuzodepend ukuthi ukhuluma ngani. Beside that, uyazi wena wadla iflo yami. Wantshontsha inyuka yami. Isikelemu ngami. Ungalebe lungela ngenye rene nezinto zakudala. Ngathi usukhohli ukuthi uba umphathi omcimbi kule ndawo le. Abangibiza uMasiya for nothing. Yesami lesibaya sani wangena uzobisha one day umuntu utawulo yimina. Manje mawuzolelungela ngokuchaza. Ngathi ngizwane ngaleyo nto sani. Uzongisiza noma ungisiza ufunani? Ufuna imali? Yokutabula phela mina imali. Ngiyenze ibe more. Akuyona inkinga leyo. Lalela. Uma uqala ukukhuluma. Ya, khuluma. Nama out afika ayo2. Asefike emthathu mavuthela. Ukuthi ayeyaphi angazi kwenze kanjani. Kodwa sengihambile ngahamba ngawuthola umkhondo. Kune out yami ekuthiwa uDira. Isinginezi address nakho konke. Into ekumele ngiyenze nje ukuthi ngiye khona ngifike iqhaza ngoncuka inja yami. Imaka mfethu. Uthi ngibeke isithombeni. Wayenzeni umavuthela kula majida lawo? Oh, mhlambe la majida ayikherile. Ukuthi wayenzeni? Ngeke ngikwazi lokho for now. Kodwa wena uthi ayihlomile impela yingovolo. Awusho uyiphethe wena into sikwazi ukuthi sifike sohloma ngempela. Awuyazi nje ihlezi la. Uma ukuthi mhlambe futhi ayikho into sazoyikhuluma. Isikhathi siyahamba baba. Sinikele khona. Hayi akukho kwamanje. Awusho mngani, uzizwe njani nje emva kokuthi uhlasela unami? Ngizizwe ngingcono kakhulu mngani. Ngiyazi ukuthi uzocabanga ukuthi ngiyapretenda but yabo nje ngizizwa ngingcono. Yena umuntu wakho usamthanda nje indlela ubumthanda ngayo. Phela nina benihamba la emgwaqeni nibambene ngezandla. Kubona wonke nje umuntu ukuthi niyathandana. Hayi mngani, mina ngiright nguSiyabonga manje. Yabo lento ayenzile mngani yokuthi alale ne-girlfriend kamngani wakhe. Hayi ngiright shame. Hey no nana nabo. Ulala kanjani nje nomngani wendoda yakho? Hawu mngani, yini? Khona kulongile ngikushilo. Lutho mngani, ukuthi nje lento esikhulumayo ikhumbuza nami izinto esengidlule kuzona. Hawu mngani. Khuluma nami indaba kwenzakalani? Mngani ngakuthemba. Ya, ngangithemba kumngani wakho. Yazi ngelinye ilanga nje bengihambisela uSteve ukudla. Then ngimfica uyakhala, khuluma yedwa. Ish, ngathi ngizama ukumduduza. Siyathola mina nasi siqabulana nje. Ha! Senje ungaphezulu nje kodwa. Sasisa, eyi mngani. Ha, mngani. Ulale neboy nomngani wendoda yakho. Uyenza kanjani into efana naleyo? Wena. Mngani, angidingi umuntu ozongijaja lana. Ngidinga umuntu ozokwazi ungipha ama-advice. Ufuna i-advice yami mngani? Ya mngani. Yabo mngani wami. Iqiniso linendlela yalo yokuzivelela. Ukuze babethi akukho kufihliwe ngeke kuze kuvele. Into engikutshela yona mina ukuthi nakekela iqiniso kuqala ngaphambi kokuthi ninakekele mina. Kanjani? Uzobona nawe ukuthi wenze njani. Sho mfethu ikhona la. Yazi ngithi uma ngibuka i-address ngiqhathanisa nale ngine ezodira. Ikhona impela la. Ah, then wena mzuzu sidwadle phakathi. Phakathi. Damn, Masi. Yabona abantu kade benakhona manje. Sindo inyawo bro wami. Ngathi sibaphunyukile labantu. And ngokubona kwami le nto iyakude ngampela manje. And senze njani nje manje mfethu? Hayi man Thulani. Wabona ukuthi ngizama ukucabanga manje la. Yini awangixina eduze manje. Masi. Wena Masi njalo mfethu uhlukumeza abantu. Ingqondo zakho zonke lezi Masi. Ngiyakhumbula Masi ukuthi wena dulala nomama. Mhlawumbe unani ummithi nje mhlawumbe ingane yakho. And then futhi lo mjida losikhuluma ngayo ubumshayela imali zakhe. Kodwa Masi uzenza holi holi. Ya ukwahle kancane mina Thu. Awuboni ukuthi ngibuhlungu la. Ngilahleko le bra yami. Usubuhlungu manje. Masiya yekela lento yokuhlukumeza abantu. Inyembezi zabantu zizowela kuwena. Ya ya baba. Into ekumele sifocuse kuyona into esiyibheke manje. Sithole umavuthela. Phakathi kokufa nokuphila. Manje solo siphikisana ngamagama la. Ngeke sikwazi ukuthola ukuphila ngesikhathi. Thola. Athi iqiniso liyakho. You need to change. Ya wena nje sufinyelele kangqingetshe manje la uzohamba khona phinde ubonakale. Ayifusek bra Steve. Nawe futhi emidlozi sikhasa ukuthi lenja le iyohlangana bawumkhulu bayo. Bra Steve bafo. Sinama option awu2 la. Eyokuqala mfethu ukuthi simbulale lo mjida mfethu. Mase sibhekana namajida akhe mfethu. Noma simkhulule mfethu ahambe masibhekana naye namajida akhe. Ngicwele bra ngoba uneqiniso. Noma mhlawumbe wena Steve usuready ukumesapha noma NV. Noma ufuna ukugijimisana nolova wami intuzuma yonke. Baba. Kwenzakalani manje? Usungena amanzi emadolweni manje. Noma ususatshiswa lo sikhwama lo. Bafo. Ngiyindoda mina ngishadile mfethu. Nonkosikazi mfethu. So yonke into engiyenzayo mfethu. Kumele ngiqale ngicabange ngemphumela ezongilandela mina yena unkosikazi wami mfethu. Oh. Njengamanje wena uzoma la. Uzongitshela impilo yakho eshadile. Ha? Ungitshela ngezinto esizenzayo la ukuthi izoyimesapha kanjani impilo yakho eshadile. Ukhohlwa ukuthi mina I was once a married man. Konke lokho akusekho ngenxa lenja le. Awupress kade kutshela inkosikazi yakho abulanga ungayibulala yena. So kusiza usungidedele. Namajita amzotshesa ngakulandeli. Bafo ngiyacabanga ukuthi kuzomela umlalele lo mjita mfethu. Simdedele ngoba manje ukumbulala mfethu ngeke uzisize ngalutho. Kunalokho uzosidalela inkinga mfethu yabo. Azange ngitshele ukuthi umngane wami. Hayi tshela ukuthi ile nhlobo engathuswa impukane yona. Kodwa ngiyakubona njengamanje ukuthi ubalekela ngisho inkukhu enganakhanda edlelwe yiyona. Hey, mina nginendaba nenkulumo zakho eshibhile wena musungathini mfethu. But this is not right mfethu ayikho right lento mfethu. Asambulali lo mjita mfethu. Asimdedele mfethu asina sibona ababulali mfethu. Mlalele. Asimdedele mfethu ahambe lo mjita. Mlalele Please. Brasteve. Yazini. Nendaba ukuthi wena noma yena noma abangani bakhe bazothini. Lenja le iyafa njengamanje la. Mlalele Brasteve, ungamlaleli lo muntu Brasteve. Ungibona ngicula uzocasa nginemali muthi uyalunguza ngifihle ipoverty akulula ukungifunda ngani ngine-pride inkulunkulu ngicela ungenze ngayiqaji wena mkhulu ngabe nginqoba le fight angani abafuna ukuvula le mnyango. Manje singabangani nawe. Shintsha nakathi ngithola ukuthi ngilala nonkosikazi wami emva kwami mina ngingaboni. Awu, khathazeka leyo nto. Umfazi wakho ufuna ukuyiphosela kumina. Ngifuna ukwenze njani? Ngiyeke. Uyazisa ukuthi amakhuluma mfethu. Wena ngiqeda manje ukubulala umuntu mfethu olala nonkosikazi wakho. Wena futhi usonza kufanayo. Oh. Uzokwenza njani ke nawe? Uzongibulala? Uma uzongibulala kehle, ufuna ungibulale manje. Uyelo ngisabisa la. Angifani phela nawe mina mfethu. Noma kuthiwa ngifuna ukwenza lokho. Kodwa ngize ngikwenze. Kodwa kuzo zonke izinto obungazenza mfethu, usungazenza nje kumina. Bengalindele kuwena lento mfethu mina. Okay. Asebona abangani manje. Yazini? Hamba uye esibukweni. Ufuke uyibuke khona. And lapho uzothola khona impendulo. Yalo mbuzo obuzayo. Bazokwenza ukhokhe mfana wami ngalokho okwenzile. Cela ungilalele ngeke. Ungilalele sisi. Ufuna ukuqeda ngami. Ufuna uqede ngami manje. Uyolungisabisa la. Yazi wena mfethu. Yabona wena. Uzoyejele mfana wami. Uyaya mfana wami. Ngicela ukuba uvuko lethu kukhuzwayo. Ngakwenza. And lapho ubelonga khona mfethu. Ilapho uzothola khona abangani bakho. Ngoba mina from now on I'm no longer your friend. Uyinja wena. Ongidlulisi. Yeah. 10 p.m., baby. Yeah. Running the street. Yeah. Keeping them tight. Yeah. Let's go. Running the street and I'm killing the vibe. Yeah. I'm running the street and I'm killing the vibe. Yeah. I'm running the street and I'm killing the vibe. Yeah. Fight, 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 fight. I'm running the street and I'm killing the vibe. Yeah. I'm running the street and I'm killing the vibe. Yeah. I'm running the street and I'm killing the vibe. Yeah.